mene convention ya DPP ili nkati osatira kwa wachiwiri kwa president wa dziko lino Michael Husi anaendera anthu kumpoto kwa nthawi yoyamba chisankhiridwireni kukhala vice president wa dziko lino la Malawi. Michael Bizwiki Husi akupitirizabe project yoyendera anthu kumawauza za programu ya NEFI kapena kuti yokhuza ngongole, ndipo umu ndi mmene anafikira muzinda wa Mzuzu chisankhiridwireni kukhala vice president, ndipo umu ndi mmene zinali. President wa UTM kumaso wa dziko na mene tikuenda naye ife usati zina zia. All right. Se va a
Waruwazo amo bila ewe nyimbo
President, nakwandira ni kuno kumpoto, kuno kuzuzu ni manjawiri. Anthu onse wabwera panowa amalangala katakuna ndi bwana. Ndipo pano tili anthu ambiri amene abwera pano wamongo otchulapo ochepa. Tili ndi atiye ambwana amene achoka komwe kusisa kusamulangiranga. Komanso tili atiye atula mwino wake wa Zuzu ali pano. Iliso ndi alijo nakabana pano mamanengezi zimayi walimba mtima. Komanso Director of Elections Akondowe ali pano. Deputy Director of Elections Mamalabu Kondwe tinaoso pano. Director of Planning Nyamado Mfupi wambiri Noma Nyirenda aliso pati. Bana atakuwa ndilani mene mwaonera ifeyo tukandira President wa UTM Komanso kulandira Vice President wa dziko la Malawi. Tiliso ndi ameya anzina wa Zuzu bwana mosataya nthawi mafuna kulandirani ndi makhansala awo wose alikupa. Chobeni bwana tampokea Mzuzu. Hii ni tauni yenu. Tampokea Chobeni bwana kumtu Mzuzu. Tauni ya Mzuzu ni tauni yenu bwana. Kunyaki huko kuliwanyaki kubanda kuliwanyaki kulilongo kuliwanyaki kweli kulu kulibea wino. Tampokea Ufase tilina lakapi wasi balikuno awakutufikiria tikalepase tidumiani maprodomizi hito sea kunu kumzuzu kumaya mutitivuirenge ndimu hapa tika yoya vinandi cha kwendi tampokelani waka tafika utimpokelani yewa bwana Bwana iliso ndi regional governor kuno mama Nengezi amene afuna kulandireni iso bana. UTM! UTM! Manja mwamba osaopa! UTM! Manja mwamba osaopa! UTM! Ulemu wa Vice President atuko lino la Malawi. Ulemu kwa executive yose ya chibani ya kuno ya UTM. Ulemu kwa kunengi wose amene mabwera ndi bwana pamalo pano ndiperekesa ulemu kwa mameya athu atiye zatu wose mafumu athu wose kutoka kumzinda ukoko kuswazi nonse ulemu ukuyenererani bwana mdiole ndi akule chitunguka Director of Women kabwera undiyandikire. Bana ndamwita na Director of Women kudakale pano tikamakulandirani ndikulandireni limodzi ndi Director of Women. Director of Women bana ndikatundu wa boma sama okani sama topa sama fooka bwana kuno kumpoto ifeyo analo takulandira ndima njawiri bwana mabwera kuzatiwona ife analo kuno kuchibani chatu cha UTM kani wamasumba ife analo kuno tima kukondani ndipo ife tilitanganga muchibani cha UTM ndipo silizasungika silizaopa ndipo silizatopa manuso endani chimodzimodzi musaope musatope titsogoleleni ife ananu
adzazira pano. Listen, I'm the director of women in Pascal Gloria Pasenimone. UTM! UTM! Osaopa! Bwana kuno kumpoto achinyamata onse akulandirani ndipo mumve kuti mwalandiridwa. Bwana ngati wina ama kuna mizani ife malamulo timasatira malamulo a UTM. President Mbadakali pano ndinu bwana. Usisichitika wina afune asafune. UTM! Sindana Zamiri bwana kwa matakulandirani Zamiri alangula dada yetu alivine. Bwana ni kwamba sasa yeye wine naoza upase nimoni. Panopanda yamba umoyo watu pano. Yes. Asmai Meneko. Asmai Meneko. Faidi Muchanya, Faidi Muchanya. Vice President wa timu la Malawi komaso imamene muda president ya chipali cha tuta UTM bwana landani mwani mawambiri bwana ine ndilibe koma ndikula ndilani muno muzina wa Mzuzu kuno ku North South bwana masukani fikani mene mwafikira mkhalani mwantendere masukani ananu akuno ku North South ndifeyo cheza ninafe bwana masukani nafe takulandirani bwana ni manja awiri ngati president watu wa chipali cha UTM. Ndilira kumbana msina mkasuke kutila kutifanya kulandirani kutipati media women's kuti iniyo ngata president watu wa chipali cha UTM wana masukani mwafika kuno ku North Korea. Nipelekeso mai kwa gogo watu amena kumisira mzina wa Mzuzu atie tula kula kulonjereni. Agogo tie tula. Zile mwambili yegongwa kwamba timonena da bwana ine wetula pamoja ndi mafumuga nyango ndi wese wandolekono kumpoto mkwati mumuzozo mumuti tikodi adaga imanja ngali ada mwachita umamba kufika izi kaendele president wa charo cha Malawi wachiwe kweniso first president wa chipani cha UTM bana titukulembiane sasani pamazi ya kwene kwedu kumpoto kwetuka kutika kuona ni wakachandishika mwawada tisuzika kuona kumweza yako mwayambakali kwa nani ya wantu kukazalibwe ukuzizindusa kaona kutumise ulimana ikani vindu vafika yake bwana kwenimisewu wautu wape skuli ya Mzuzu gava umutili ya mshinambo kushukuka kwa luwinga mpaka kuduluzu bypass asanadi wa ungamara unajulika suzulosi nilimalenga da bwana vinani tikakanja karupa ndowacha nakamba kuzeli vide munive yewada bwana katuweza kwambiri maenda mpinga hotali mukapome ababa dokupasani mpata kuti mukhoza kwapasa mwanyanto ziko anyamata zuri
Inabana mwanga President wa Aziz University ile mwi as we are here, give us a somebody state, no money in one of the presidents, I demand UTM. Ya bwana hata ungatomene tukaya tunaenda kukakali hii ni nyembo ya kwa hii mwaujikana bwana mwayoyese bwana taonga bwana ziwe magambiri ndabwera kuno kuzakwira ntchito za boma koma ndakondwa kwambiri kuti anthu mwasonkhana mmene mwasonkhanira nawo. Ndikuthokoza Mulungu kuti nonse muli pano ndilankhula zinthu zingapo, kaya iwe ndi wa UTM, MCV, DPP, UDF, AFOD, nonsenu bambo wanu ndi Mulungu wakumwamba. Therefore, zimene ndifuna kulankhula pano ndizonena kuti pamene a president anandisankha kukhala vice president wa dziko, ndikaona amayi mwakuti a Bridget Anengezi, ameya, ndaona Nyerenda ali pano, Akondowe, Alafunes Gondwe, ndikuchulani. Anzanga Kumzuzu University, Director of Youth, Kandidioti. When I took up this responsibility, Shito ya Vice President, Kanadi Ndimotsi, Tiyanke mavuto madandaulo a Malawi. That is the main issue. Tukamba izi fino nakuti nthawi zina anthu amalimbanirana zinthu zopanda pacha. I have nothing to do with positions. Udindo ndimene uchito, udindo amatipasa ni Mulungu. Chimene ndimalirira ine ndi ntchito. Chifukwa ndakandikwa uzazi nzanu. Mulungu akakwika pa dziko lapansi uziwe kuti ntchito yako yoyambirira ukhale daliso kwa azinzako. Azinzakowo siya mimba imodzi okha ayi, siya chipani chako okha ayi, koma amene ali munthu. Ukamaliza pamene Mulungu afunira amakutenga umamwalira. After that judgment, you either go mparadiso kapena kumoto zatira pomwepo. Ndiye ntchito iyi ndi ya serious, si ntchito ya zibwana. Malawi muno muli Malawi ambiri ena pakali pano wina ali pansi pa mtengo akuti mavuto and to this end ndinene ambale anga a UTM nthawi zina ndizikana kugula nsalu, kugula ma t-shirt. I see no point yogula nsalu kuvekaveka tituze wakutambuleni pa social media moto bu pomwe nyuma manumo moto zi. Kuli bwino mungakhala nyuma manumo muliponoka muzidi moto bu. Sikuyenda nyumbamo mukamatuluka pano mukamati moto bu ndi Mulungu kumwamba zivomereza kuti moto bu. I'm not
not here for cosmetics. Kuti tambusanani, taunani, unali anthu, unali anthu, zilibe phindu. Phindu ndi zimene malankhula inuyo mukakhala nokha ifaso bwereri kulibe nyumba mwanumo. A president a dziko lino ndikakhala nawo ndimauza chilungamo, iwonso amandiuza chilungamo. Mwachisanzo timaona nkhani ya NIF, ndiye timayenda kuti anthu ambiri akuvutika. Ku Blantyre ndinakwera minibus, ndili nduna kwera minibus, anakamba miseche ndili momo, anakamba miseche ndikuti amakula tuno chiti ndimazimvera kani ndekha ndakauza president anthu uku akati njala lezi tikukwera zonse kwauza. Ndipo kama nkhani ya NIF tinati munthu amene iyi ovutikayi tikamuuza kuti pereka chikole atenge ngongole achitenga kuti. Chifukwa chake ndikubwera kuno ndimalankhula ndi mkulu woyang'anira za NIF ku chigawo cha kumpoto kuno, amandiuza kuti ndili ku kotakota. This coming week alowa musika umu aliyense amene afuna kupeza ngongole, lese ogulisa masamba, ogulisa tomato, ndalama yochepesesa imene angalandire ndi 250,000 kwacha. And we are saying tipange zimene zonso with speed chifukwa anthu akuvutika. I am not here a president sana ndisankhe kuti ndizishayina ndi magalimoto chonchi. No, ananisankha kunena kuti nthawi yanga yochoka pa vice president ikakwana muziti anachita bwino kukhala vice president amene kucha. Izizi zachitika kuchokera mu ofesi ya a president. Ndikukamba izi ine mukundiona pano ndauza anzanu ambiri ndimamuuza Mulungu kuti ambuye Mulungu andithandiza ine ndisakhale mphunzitsi wa ku primary, ndisakule njinga ya moto ya Yamaha. Ndikatero zatani kodi ndakwanisidwa kuonera ndi umphawi umene ndimakhala ine. Pozafika saizi yona kuti ndamba za chipatala, ndamba kupita kunja, ndikugwira ntchito kwa ADRA, ndikulamulira ADRA, but ambuye Mulungu mutha kundipha zakwana. Zakwana. Koma Mulungu wandichotsa kuja kuzafika pano. To me is a miracle. Sinkhani yoti ndizinyada. Ndipo ndikuthokoza bwana anga Malemu Chilima. Ndaachula ndikufuna kuti tonse pano kuti nthawi yanga yoyamba kwera kuno tikhale chete 1 minute tiyakumbukire. Ziko anali munthu wabwino. Izi zonena kuti magalimoto azidusa ndinamvera iwo ndikucheza nawo akuti I was very uncomfortable, nitayima pa roundabout magalimoto nangoyima ndikuti zona you don't know kuti magalimoto mwina muli patient. Muzamba magalimoto anayima njeno basi patient wamwalira, we feel very bad forever. Tizikondana wina ndi nzake. Osamakangana pa zinthu za zi. That's why ineyo I will not participate muzokangana zopusa iye. I am here ndikumana ndi anyamata ndasungwana akumzuni ayinkhani. I am here ndikumana ndi azimayi, ndikumana ndi the youth, ndikumana ndi makhansala, asikana, mavenda. Why? Ndikufuna tilankhulane. Ine ena mandiseka kadzana timaenda mu Blantyre, ndiye naona
tera wanga wakale akusoka abandi bajabu nyendi kuyenda ndamuona nako tamaka kwa sasa serikaliwo ukampasa ngono ndiye antukufanira kuti PI vice president sina kupanga zimene zozo nu zakuta izi vice president ukatha ndizaenda momwemu ndikapanga audio simungandilandire iya president ya dziko lino totolaza simakase chakwera andiloleza kuti pamene utaone vuto loti likonzedwe do it ngono ndikupempha ma civil servants tenti yakonde ya Malawi mapepala ama project opindulira ya Malawi amene ali maofesi mo aende. When you love one another mumapanga zinthu mosaziganizira iweyo kuganizira twena mukawerenga pa Marko 9 kuyambira verse 30 to 41 mupeza kuna kuti ophunzira Yesu amakangana kumalankhulana kodi ife wankulu ndani, kodi ife wankulu ndani. Ndiye Yesu anafunsa kuti mukangana chani, mukazapeza akulu akukangana ino kwafunsa mukangana chani yo khandwi muzota akukangana zopusa sikakaza nzeru amayankha. Yesu anafunsa mukangana chani, they kept quiet. Ne Yesu anaza kuti awawa akukangana kuti wankulu ndani, and yet my titles awo onse anali ophunzira ake anangodi a Yesu. Ntchito yawo uzapindula mioyo akalowe kumwamba. Ndiye ntchito yotu, instead of talking, discussing, kodi ntchito yopindula mioyo kuti akalowe kumwamba tipanga bwanji, amapanga focus pajani mataito. Ndiye mukaona lero mzipani mgungu, they are not fighting for anything but mataito, not ntchito. Not ntchito. AUTM mumveso mawawa ine ndi achilima ndaphunzira zambiri kwa iwo ena kwa asuse orasasuse I don't care. Achilima vice wao naline iwowo nthawi zonse ndimadziwa kuti ni munthu wamtendere, anali munthu wamtendere. Ndipo tikamakhala ife AUTM tiziye sisa kunena kuti kodi akanakhalako achilima tikanapanga izi. Ask yourself that question. Achilima akanakhalako tikanapanga izi. Ine sinabwere kuno kuzayisangalasa. Mawa ndipita kunthenje ndinagwira ntchito kuno ndili ku Adra. I know all the villages amene ndapitako. Ne kunthenje kuli mudziwina wake kuli mavuto ena ake amene ndifuna ndikafikeko. Ndikakhala kumudziko ndikalankhula na anthu ndione kuti vuto lija lili pati. Ngati lili mmene lila lilimo, I'm ready to help. Chifukwa kwa kumpoto kuno ndi abale anga. Timakawa pita pauji ni kwa Ngorongo, timakaimba nyimbo sindiimba lero iya. Sindiimba lero iya. Ole mundika kawize chimene tukula nachi pamene tukhala padziko. Abale anga muzizifunsa funso, kodi nyumba mwangamu anangawa mtisamgalira ine asakhala bwanji. Chimene mutalipanyikiza ife asogoli lero ichimosi, give us happiness. Give us happiness. Chakudya, zipatala, masukulu, sofunika kuti munthu akhale pa mtendere. Zimenezo ndiye nkhani. That's what we should be doing. Kumazinga ichitike tili pachani kwadi tili pa mtendere. Kananyi chisankho tikuyandikira kusogolo uko kuyambira nthawi ino ikafika pamene koko anthu azifuna zipirikiti. Now nthawi ya chipirikiti simukaona chani
simungoni chitukuko. Tiyeni tikhale anthu ogwirizana. Anif akabweresa ndalama zimene zonso ndipo abweresa. Don't you talk at UTM. Vice President wa UTM, uyu ndo MCP, uyu ndo wa DPP, uyu ndo wa UDF. Ayi mulungu akugwirani amene onso ndi anake. Ndabwera kuno sindikusankha inu a UTM ndikumakula nanu. If you know kuti pali wina wache wa UTM, wa UDF, wa chipani cha chitonse ali ndi vuto lopeza kuthandizidwa, just tell me. Pamene tingatheko timuthandize. Onse wabwera apapawa abwera pa chikondi. All people here abwera chifukwa cha chikondi. Ndiye ine ndifuna tikupempheni tigwirane manja. Pomaliza, Yesu ali paziko sana zuse mmanda anthu onse. Anausa Lazaro mwana wa Yairo ndiye ena koma osati onse. Ena nasala manda momo anazusa ochepa koma chifukwa anazusa anthu lero Yesu anazizusa. Timakhala ndi chiyembekezo kuti tikamwalira tizazuka. Umboni wake uli kuti Yesu anazusa anthu. Anthu onse ngati pang'ono. Kumwamba tikapita kumwamba tikadya. Umboni wake uli kutiko Yesu ananyesa anthu 5,000. Ndiye tikaona tali kana ananyesa 5,000 ifenso tikana kodi tikadya. Olosoma ndi bread anachesera zija. Sizali za Yesu pia. Zile za nyamata upanda zina. Zina lake mulibemo. Ndiye inuyo you may have no name. Koma osati ndibe zina will not contribute. It was this boy nyamata mmoja upanda zina amene somba zake bread wake mkate zili Bible kuti Yesu anajisanyani kodi anajisa anthu. Koma the person that owned the sombazo zina lake mulibemo. Don't cry to be known. Cry to contribute. Musalire kuti andiziwe. Lilirani kuti zimene mtachita inuzo Mulungu azilembe. Tikumbana ichi? Musalirire kuti muziwike. Anthu andale ambiri amathamangira kumenyana kutani akuti asiwike. Tsopano ntchito. Ulirire kuti zimene utapanga contribute ngati nyamata opanda dzina uja Mulungu azilembe. Abali anga nonse muli apa ndiliko kuno ndinamphana magulu angapo. Ine ndikufunira zabwino zonse kuti Mulungu akudaliseni. Zimene ndingathe kuchita mu office ya President Dr. Lazarus Mekase Chakwera I will do because I know kwaitika kwa munthu kufa gamozi kina kunyani chiweruzo. Musale ndi Ambuye yo chomena.
kwambiri maviewers nonse mmenemo ndimene awalandirira anthu amumsumba wa Mzuzu a Vice President Dr. Michael Biswick Usi ndimene zinalili pano malanga gawo tathokoza kwambiri makamaka mu mzinda wa Zuzu osatira kwa President Dr. Michael Biswick Usi kuyendera anthu ku North kukawauza project kapena kuti program yawo yolandelisa ngongole ya NIFI. Izi zikuchitika pamene president wa dziko lino ali ku Germany. From there amati akhale ali ku Rome kukagwira ntchito zina za boma, ndipo zimeneziso zikuchitika pamene convention ya DPP ikuchitika